Juju bebelok, aja gorong tumi bekkun gom ago. Icche video bo te ekkan teaser icche, se teaser an ekkana guri review gurim, tar poredi mui tomare ekkan breaking news dim. Se news an olode mane about Najuk Kajuk Production se YouTube channel. Te March-o majo 20 tarigot ekkan teaser release oye, Haji se teaser-ano nangan de. Casting gocchonde olode Dangu Priyankar Chakma, Jorna, Dangubi Jorna Chakma, tar poredi aro Dangu Amit Bayan Chakma. Ganno giyonne olode Dangu Nirmal Chakma aro Dangubi Bibika Chakma. Channel-o ekdom nuo channel, bana 453 subscriber, mui jekke video bo banangor, sekkene olode 453 subscribers, tar mane 500 subscriber-o non, ekdom nuo channel, thik age? Teaser an sene se lagilo de, ibe olode ekkan najibar gan obo, aro ibe ekka item song type, thik age? Ekdom mane ene dole guri dressing gocche age, ekdom dol dress, hintu ekkana mane mot hanji type sikke obo mane. Te jai hok, mattulle gan obo, aro mane hintu Biju special najibar gan sik gurine age teaser an sikke. Te full music video bo release obode olode April majo 1 tarigot. Thik age? April majo 1 tarigot tumi date to note guri tho, ei ganor full music video bo release obo. Tar mane tumi 1 tarigottun dhuri ekdom mane Biju song dole guri naji pariba, se poreo naji pariba. Te ekke tumi confuse oro bul, Priyankar Chakma ibe hi aro nuo channel, 453 subscribers. Te tomare hodong breaking news an, dugo hobor. Bari dugo hobor, Biju ejer bekkune huji mane ebong hintu te ekjon te mono duk tobo tar mane mui mane bahut gom mane huji, te je edok strong mane, te edok sahosi manuj, thik age? Te tar agedi ikko channel olode tomar hobor pana no pabo, tumi hobor pabo bul, Najuk Kajuk Production se YouTube channel lo owner bo olode mane Priyankar Chakma, thik age? Se channel lo hack oye, hack oye ebong delete guri don mane, hack oye ayo delete guri don. Te ami se channel lot mane no pebong ar mane, gan ar se no pebong ar. Luckily, luckily mui homme, mui ta ganun jidukko gan elak siun mui bekkun OTT platform-ot, mane distribution website-ot mui sekkene upload guri donge. Thik age? Te siyot upload guri dine hi oye, ekkunu siun ami suni pebong. Siyan lab oye amar mane, siyan mane ekku suni pebong, ekkunu tumi Spotify jo, indi so, reels teels banei pariba, suni paribong. Hintu visuals, video un ami ar seno pebonge, karon te backup-o no rage parapang, jani backup rage do aro mane nuo guri upload do di palun, ba ebo hobor no pang mui, backup rale ebo te di paribo, ba hono jone iyot di paribak. Se mane channel, se ganun aro ami seno pebonge, total delete, channel lo goda uri jeye. Sonotte beline ekkunu te to sahoj no arai, tare je ami mane sahajjo gora puribo, nuo gurinei aro te mane Priyankar Chakma, tar nijo nanganoi se channel hulli. Thik age, ei siyot mane ei ganno mane release obode. Sonotte tumi tare degotte hono bana 650 subscriber. Sonotte hono jidukkune Najuk Kajuk Production mane elong, mane ami elong bekkun agi, tare mane support gorana dorkar. Sonotte ei video bo tumi jiddur pare share guri do. Mui aro pula detail guri tomare mane ekko video banei dim, mane se hikke hi oye se ghotona bisoye hobatte mane. Ekkunu bortoman tumi iyani hobor pelo, se Najuk Kajuk Production se YouTube channel lo mane jiyegoi, se video aro seno pebongai. Tar bodoli mane ebe nuo channel, te je aro nuo gurinei hulle, ei Priyankar Chakma, ei channel-ot link-an mui ei video bo description-ot di dim, tumi ego ja mane support goro aro click goro, thik age? Aro in the meantime, agedi je Najuk Kajuk Production gano channel-ot je ganun elak, siun tumi audio suni pariba, Spotify, Amazon, siyani agon, siyani hono hissu noi, siyani tumi suni pariba. Te ama Chakma jador jidukko mane YouTube channel owner agon, music production owner, tarare ami hujuli guring, jiddur pare ekkana mane nijo account-un ekkana dole gurinei thuyo, password-tun mane weekly ba mane monthly at least ekkola ekkola change goccho, mane hi hoide mail-ot eje, hi hi link eje, siyani mane click no goriba, ba Facebook-ot indi undi link, WhatsApp-ot jidu ore sat link, altu faltu link mane ekdom click no goriba, te alert tha puribo mane, thik guri mane hack ole mane sangadik guri dide. Aro ekko channel Bangladesh-ottun mane, sibeyo ekdom dol channel, sibeyo mane ekkunu bortoman mane hide oi age. Delete oye na hi oye mane YouTube-ot dega no jai. Te mui ei bisoy Najuk Kajuk Production plus se YouTube channel-ot jibe nahi mui hongor, se bisoy mui tara ekku judo guri mane separately video banei dim, tomare hom mane hi oye. Hintu bortoman tomare request gurim, ekkena alert thakko mane. Karon na 1 lakh oye Najuk Kajuk Production se YouTube channel-o mane subscriber. Sirukko subscriber one sirukko gan dida mane sidok bojor hoito guri rajani channel delete ona sangadik gurine dangerous bepar. Tobu mane thumbs up Dangu Priyankar Chakmare, te mane sahoj gurine mane te je mane himmot no arai, sahoj no arai, aro dole gurine nuo guri mane hole. Sonotte ami support gorana dorkar. Ebe vlog icche video bo mor iddur, hintu tomare hujuli gurim ei video bo sangadik gurine like, comment aro share guri do, karon hoboran mane hobor pana dorkar sangadik guri di bekkunor. Tar poredi tomare hujuli gurim judi ei channel-ot tumi first time eccho de ekkana duye gurine subscribe guri do. Laks pabi ebong next video bot sekkon pojjonto gome thakko, bye bye, take care.